بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, хирияв диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас, диналъул вацал, нилъер арару заманаса гьару замана гьабураб лъикӀлъи, гьабураб садакъа-хайрат къабул гьабун, Аллагьас азар-азар даражат бахинабеги. ТӀадеялъул цинги хадусел рузманалдаги Аллагьаса гъорлъа чи камичӀогун, сах-саламатго гьадин данделъизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Нилъеца, хириял диналъул вацал, жакъа бицин буго цо дагьаб адабалъулха. ХӀакъикъаталда, жакъа къоялъ нилъеда гьоркьоса тӀагӀунаб жо буго гьеб. ЧӀахӀи-чагӀазда гьикъанани, гъоз бицуна цебе чӀахӀиязул адаб кин гьабулеб букӀара, гьанчи гӀисинаца адаб чӀахӀиязул кин гьабул бугелиха. Ал-адабу, адаб букӀунила магӀал халикъи, цинги вал махлукъгиха. Адаб букӀунила нилъ бижарав Аллагьгун гьабулебги, гьединго Аллагьас бижараб махлукъаталъ гьабулеб адабгиха. Аллагьас гьабулеб адаб, хириял диналъул вацал, гьеб буха жиндир определение цӀакъ дагьаб жо. Цинги определение дагьаб бугонаниги цӀунизе захӀматаб. Аллагьасе нилъеца гьабулеб адаб. Кинин абунани, Аллагьгун адаб кквей тӀубан жаниб бачунила гьаб рагӀиялъ: «Ин лам такун тарагьу, фа иннагьа яракин» абур. ХӀакъикъаталда дуда Аллагь вихьичӀонаниги, Аллагьас мун вихьулила. Дуниялалъул рокъобха. Чан жо инсанас, хириял диналъул вацал, дуниялалъул рокъоб гьабулеб, гӀадамасда вихьу гьечӀин абун, мунагь бугонаниги, бикъа-хъами бугонаниги, щиб бугонаниги, хӀакъикъаталда гьев чиясда лъангутӀи кӀочон тун, жив вижарав Халикъ кинабниги бакӀалъа жив вихьулев, жиндир кинабниги гӀамал жинда лъалев вукӀин гьеб ракӀалде щвечӀунха. Гьединго цо-цо гӀалимзабаз абулеб, хириял диналъул вацал, Аллагьасул адаб кквей бугила, дуе Аллагьас кьураб щинаб жоялда дуца шукру гьабе. КигӀан дагьаб боцӀи-мал кьунаниги, гьелдаги разилъи, кигӀан гӀемер кьунаниги, гьелда разилъи. Мисалалъе, бечелъи чияс инсанасе кьунани Аллагьаса, гьеб бечелъи жинца кколеб бакӀалда хвезабиха. Мискин-факъирасе кьезе кколеб жо мискин-факъирасе кьун, цинги хӀажат бугесе хӀажат тӀубан гьадилан гьаби. Мискинав чиясги, цинги щияв чияс кӀо, диналъул вацал, «АлхӀамдулиллагьин» абураб калима кӀалдис къватӀиб бачӀинабизе. КигӀан разияв гьечӀонаниги, цинги кигӀан, цинги жиндирго гӀумруялда рази гьечӀев чиясги щиб кинин абун мехалъ абу «АлхӀамдулиллагьин». ХӀакъикъаталда кӀалалъ «АлхӀамдулиллагьинги» абун, диналъул вацал, ракӀалъа чиясул батӀи пикру бугони ракӀалде жаниб, гьев чиясул гьеб «АлхӀамдулиллагьин» абура, гьеб шукру Аллагьас къабул гьабуларо. Щайин абунани, диналъул вацал, шукру буго нилъее Аллагьас кьурабщинаб жо Аллагьасдасан букӀин лъай, гьеле шукру. Гьеб буго Аллагьас нилъеца гьабизе кколеб шукру, нилъее дуниялалъ рокъоб кьурабщинаб жоялъ. Цо гьитӀинаб къиса бицина. Цо ччугӀихъан вукӀун вуго, ччугӀа ккун, гъолда бетӀербахъи гьабулеха. Цинги ччугӀа ккун рокъов вачӀун, гъоб ччугӀа лъун гуронани, цойги ччугӀидги унар вукӀун вуго. Гьедин вукӀар цинги гъов цо къоялъа ччугӀаги ккун, рокъовги вачӀун, цинги чӀужуялъ букӀун бугоха бацӀцӀуна ччугӀа бежизеха. Цинги чӀужуялъул цо гьаракь кӀанцӀун буго, йохиялъулха. Гъолда оба жани цинги цо багьа тӀадегӀанав жавгьар батун буго. Жемчугха. Цинги гъов росги вохиларищха, гъовги вохун вуго, цинги вохизги вохун, гьанчи гьав гъов росулъ вугев ювелирасухъ ун вуха, гъобги босун. Гъоб оценить гьабизха, гъолъухъ цинги гӀарац асие бос. Гъос абун цинги жиндир хӀал кӀоларинха гьелъухъа, кьез жо, гьеб цинги багьа тӀадегӀанаб жо бугин, мун ин кколин гьебги босун городалде. Гьанже дов васги вахъун итлъинарищха городалде? Городалдеги витлъун, гъов городалдеги ювелирасухъги ун, гъосги абун буго, гьеб багьа тӀадегӀанаб жо бугин, гьелъие жо кьезе дир хӀалги кӀоларин, дица дуе кумек гьабилин. Мун айн гьаб городалъул бегавуласухъе, гъос кумек гьабизе рес бугин дуе. Цинги очередалги чӀун, гъоси, цинги гъове щвезегӀан, цинги къокъ абун, дове жанив ворчӀун, гъосда бихьизабунха гъоса. Гъос бихьизабумелъ гъос абун буго, жиндир цӀакъ хӀажатаб жоги букӀанин гьебин, жиндир цинги рукъ бугин, хазина жаниб бугеб. Гъоб рукъалъ жаниб лъабго комната бугин, гьаб комната жаниб мун виччазе вугин абун буго гъоса. Гъов бегавулас 6 сагӀат кьезе бугин дуе, 6 сагӀаталда доб рокъо жанис босарщин жо дур бугин абун буго. Гъос абун буго ччугӀихъанас, 6гӀан сагӀат щиб бизен, жиндие 2 сагӀат гӀолин. Гъос абун гуринха, 6 сагӀат бугин дуен. Уйищ абун жанив лъун вуго, жанив лъамелъ тӀоцебесеб комнаталъ жаниб батӀи-батӀияб нигӀматал ратун вуго столалда тӀад. Гъосде ракӀалде ккун буго гьанчи гьав нигӀматал жинца кванайлин, гъобас жанис къайи баччизе хӀал букӀинха. Вакъунги вукӀун гъов кванан вухалъи хӀалхъин, кваназеги кванан. Цинги цойги рокъов лъан мехалъа бусен бихьун буго гъосда. Цинги цо тамаха бусен бугеб мехалъа, гьанчи цо квананги вилълъун жив, цо даб хӀухь бахъилин гъоб. 6 сагӀатлъин жиги бугеб, 6 сагӀат кид уйин жойин. Цо дамелъ цо 2 сагӀаталъ вегилин жив, 2 сагӀат гъоб хутӀа жо жиндиго къвараб жо къватӀибасги гӀелин абун ракӀалде ккун вегун вуго. Вегизги вегун, цо замансан вачӀун гъов бегавулас кӀутӀун буго гъосда, вахъайин абун буго гъосде. Цо виххахичун вуго гъов, щиб лъугьаржойин абун буго, дур заман лъугьайин абун буго гъосде. Гъос абун буго, жинца расги босичӀогурин къватӀибейин абун буго. Гъос абун буго цинги, ле, ахӀмакъин абун буго, гӀабдавин абун буго. Дуда кӀувар букӀарабищин абун буго, къварагӀарщин жо къватӀибги босун, цинги кваназе кванан гьенив жанив кьижизе. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, гьеле нилъ, гьеб нилъер мисал буго жакъа къоялъ. Дуниялалъул рокъоб Аллагьас доб жемчуг буго нилъее Аллагьас кьура, рухӀ. Инсанас дуниялалъул рокъоб нилъеца жакъа кьижун, цинги метер кьижун, метер гӀибадат гьабила, цезе гӀибадат гьабиланги абун, цо къоялъ дуниялалъул рукъ лъун бату. ТӀаса уна гьеб. Гьел цинги дуниялалъул рокъор ругегӀан заман, хириял диналъул вацал, нилъеца чӀахӀиязул адаб гьабизе ккола, адаб гьабиялдалъун гуронани чи тӀадегӀанги вахунаро, адаб теялдалъун гуронани чи гӀодовегӀанлъизеги гӀодовегӀанлъуларо. Бокьа жоялъулъ, хириял диналъул вацал, адаб букӀин ккола. ГӀелму цӀалулев мутагӀиласул гӀелмуялда жаниб адаб букӀин ккола. ЦӀалулев тӀахьил адаб гьабизе ккола. Гьединго жинде гӀелму малъулев мугӀалимасул адаб букӀин ккола. Адаб гьечӀони гъов чиясе гӀелму щоларо. Гьединго эбел-инсул адаб гьабизе ккола. Аварагасул, саллаллагьу тагӀала ва саллам, гьанчи цо-цо чияс абила, аварагги накъулъанин, аварагасул адаб кин гьабилин абун. Аварагасул адаб, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас нилъее бицун тара, диналъул вацал. ЛъикӀалдалъун амру гьабун, квешалдаса нуж нахъ чӀвайин абун, гӀагарлъиго хурхен гьабейин абун, эбел-инсул адаб гьабейин абун, доб аварагас нилъеда бицарщин жо, нилъеца аварагасул нух, гъоб хӀалтӀизаби, гъоб жо буго нилъеца аварагасул, саллаллагьу тагӀала ва саллам, адаб гьаби. Гьединго дуниялалъул рокъоб нилъер бищун мустахӀикъал чагӀи адаб гьабизе, нилъее хазиналъунги ругел, Аллагьас нилъее рахӀматлъунги кьурав, бугезда къимат гьабизги лъавари гьечӀез гурони, гьел чагӀи руго нилъее жакъа къоялъ кьур эбел-эмен. Чан ругел, хириял диналъул вацал, эбел-эмен жедер гьитӀинго хварав жакъа къоялъа гъос абулей, цо эбел-инсу, цо васасда цо эбел-инсу ракӀ къваридабул мехалъа, жиндир эбел йикӀарай анани, жинца гьедин киданиги гьабизе букӀинчӀин абул, чан, диналъул вацал, гьедин чагӀи ругел. ХӀакъикъаталда нилъеца дуниялалъул рокъо нилъ чӀаго ругеб мехалъа, нилъеца эбел-инсул адаб гьабунани, гьеб жо буго нилъеда хвармелъ ахир къиямасеб къоялъ батулеб жо. Эбел-инсул, цинги эбел-эмен разилъи, гьеб чиясул гӀумру хавалъилин абулеб буго чӀахӀиял гӀалимзабац. Цинги эбел-инсул адаб гьабиялдалъун, хириял диналъул вацал, Къуръаналда БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Аллагьас абулеб буго, дуца жиндие вахлъи гьабейила, дуца дие цинги шарик, гӀахьалчиги ккогейила, нужеца эбел-инсуе лъикӀлъиги гьабейин абунха. Нужеца пикру гьабе, хириял диналъул вацал, Аллагьас жиндиего лагълъи гьабиялдаго хадуб хурхинабун буго, эбел-инсул нужеца адаб-хӀурмат гьабейин абун. Нилъеда лъала, диналъул вацал, цо нилъ гьитӀин мехалъа, гӀолохъан эбел-инсуда къучун нилъ, щай гурелъул эбел-инсулъ нилъее ретӀи жоги, кванез жоги, рукъги, гьаб дуниялалъул рокъо эбел-инсуц кинабго жо гьабугун эбел-эмен хола, лъималги нахъе тунха. Кинавниги эбел-инсуе бокьула жидерго лъимал лъикӀал рукӀине. ЛъикӀал рукӀине ккани щиб хабис ккол жавго жидасанго лъикӀал рукӀуналъул. Нилъеца гъозие тарбия кьезе ккола. ЧӀахӀиязул адаб гьабизе малъизе ккола рокъоб гьитӀинго. Цинги нилъеца гьединги гьабун малъичӀунани, нилъергин гъодинго гъов лъимал, нилъгин эбел-эмен рукӀинуги, нилъерги лъималца нилъец эбел-инсуе гьабур жо гьабизуги. Щайин абунани, цо мисалалъ дуниялалъул рокъов лъугьар жо буго гъоб. Цо чияс бицун буго, живила киданиги ва магӀарухъ жит гьавун вугоранги, эмен гьанив городалда жит гьавун вукӀунха, гъов чордезавизе щияб рузман къо жинца гъов чордезавуланила радал. Цо къо чордезавул мехалъа херав гъов эмен бокьа жо букӀинес букӀунлъуха, гъосул цинги къватӀибе ахту бачӀун гъоб туйзе гьанив дове балагьул мехалъа, гьас хъат ккун буго гъосул цебе васаса. Гьаниб туйин, гӀемер кьуркьудун вуго гъов туйзеги бокьуларгун, цо замасан тун буго. Тур хӀалхъин гъов васаса, кӀалдиб рехун гъос тур гъоб ахту. Эмен гӀодун вуцинги, инсуца абун буго, инсуде абун буго васаса, дуй лъугьар щибин абун буго. Гъос бицунечӀо тӀоцебсан, гъос абун буго, дуца бицинчӀунани, мунги къваритун, цинги магӀарухъ индидги кӀварин, жив гьаниго чӀелин. Гъос бицун буго цинги, хириял диналъул вацал, нужеца пикру гьабе. Гъос абун буго, лебго жо жинца инсуеги абун букӀанин абун буго гъос. Гьесинги нилъец лъикӀлъи эбел-инсуе гьабунани, нилъер лъималац нилъеги гьабу. Цоги аварагасул хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, аварагасухъе вачӀун цояс цӀехол буго: «أي العمل أحب إلى الله تعالى؟» Аллагьас бокьул гӀамалазул бищун лъикӀаб гӀамал щибин абунха. Аварагас абулеб буго, диналъул вацал, саллаллагьу тагӀала ва саллам: «الصلاة على وقتها», гӀужда бараб как бугила бищун лъикӀаб гӀамал. Цоги тӀадвуссун гьикъулеб буго гъоса, хадусеб щибин абунха. Цинги абулеб буго аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас: «بر الوالدين», эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби бугила, эбел-инсуе хъулухъ гьаби бугила, эбел-эмен кӀодолъан мехалъа, гӀажизлъан мехалъа, гъозухъ балагьи, гъозие квербакъи гьаби бугила. Лъабабилеб нухги гьикъун буго, диналъул вацал, аварагасде гъов чияса, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, цогиги щибин абун, цинги абулеб буго аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «الجهاد في سبيل الله», Аллагьасул нухда жигьад гьаби бугин абун. Нужеца пикру гьабе, хириял диналъул вацал, Аллагьасул нухда жигьад гьабиялдасаги цебе гьабулеб буго эбел-инсуе хъулухъ гьаби, эбел-эмен разиариха. Гьелцинги нилъеда кидаго рукӀин ккола, хириял диналъул вацал, нилъ эбел-инсуе чӀаго ругеб мехалъги, хвараб мехалъги дугӀа гьабулеллъун. Цинги: «Я Аллагь, гьал дир эбел-инсуда мун гурхӀа, гьитӀинаб мехалъа гьел дида гурхӀарал гӀадин». Гьедин дугӀа гьабизе рекъараб буго нилъеца кидаго эбел-инсуе. Гьединго цогиги аяталда ункъо-щуго бакӀ буго БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб: «Нужеца дие шукру гьабе, цинги эбел-инсуе лъикӀлъи гьабе». Гьанчи эбел-эмен, диналъул вацал, гӀолохъаб мехалъа цоцазда габуни речӀчӀо, ясалъ абу, жиндие бищун йокьулел эбел мун, васас абу инсуде, жиндие бищун йокьулин, херлъун гӀажизлъараб мехалъа, цинги хӀакъикъаталда жакъа бугеб жо буго, диналъул вацал, гьеб. Дур эбел йигин дуца хьихьин абун, ясалъа васас рехун, дур эмен вугин дуца хьихьин абун, ясалъ васас рехун, гьагъадилан гьару эбел-эмен херлъан мехалъха. Гьелцинги нилъеца, нилъеда ракӀалде щвезе ккола, нилъ кин хьихьун гъоз гӀезаруларелха. Цоги аварагасул хӀадисалда буго абулеб, эбел-инсуе къварилъи гьабулаго гӀумру арав чи. Гьанчи, мисалалъ, эбел-инсуе къварилъиги гьабун гӀумру ан чиясул. Эбел-эмен дуниялалъул рокъоса нахъе ана, хвана гъов. Гьев чиясул ракӀги бухӀун, гьев чияс тавбуги гьабун, эбел-инсул цинги налъиги тӀубан, эбел-инсуе дугӀаги гьабулев, эбел-инсул цинги гӀагарлъигун хурхенги гьабулел, эбел-инсул гьудул-гьалмагъзабиги кӀодо гьарулев чи, Гьединан гьев чи хьваданани, хадур ракӀги бухӀун, Аллагьасила гьев мутӀигӀавлъун, эбел-инсуе мутӀигӀав чагӀазда гъорлъ хъвалила. Гьебги буго, хириял диналъул вацал, жакъа къоялъ нилъее кӀудияб рахӀмат. Аллагьас цинги, хириял диналъул вацал, нилъее тавфикъ кьеги, эбел-инсул адаб гьабун, цинги гьезул адаб толеб жо нилъец гьабичӀогун букӀине. Гьединго эбел-инсул гуронаниги, диналъул вацал, диналъул яцалда гьоркьоб букӀун адаб. Цинги гьединго чӀахӀияц гӀисиназда гьоркьоб гьабизе кколеб букӀун адаб, гӀисиназ чӀахӀиязда гьоркьоб гьабизе кколеб адаб букӀуна. Жакъа къоялъ цинги нилъ эбел-эмен рокъор рачӀанани, лъималазда яги чӀахӀи чи кӀодо рокъов вачӀанани, гьанчури лъималазда щив жанив вачӀарел гьавар телефонал жанивги лъун. Гьедин рукӀин бегьиларо. Цо дав нилъеца гьадин общество къо бахъанан адаб теялдалъун, адаб тун-тун, цинги нилъее, хириял диналъул вацал, гьаб лъикӀ лъугьаро, нилъец лъикӀ абичӀунани. Бокьа жоялъул букӀун адаб, нилъец бицун гьечӀищха? Адаб букӀуна, машгида жаниб лъугьиналъул букӀун адаб, хӀажатханав жаниб лъугьиналъул букӀун адаб. Адаб бицун рагӀуд бахъун жо букӀунаро гьеб. Нилъер жакъа бисан цо чара гьечӀеб къадар, нилъер цо ракӀалде щвезе, цинги гьечӀездеги гъущиб гьабизе, ругездеги лъазе эбел-инсул къимат гьабиха. Ва бугеб жоялъул нилъер къимат лъавар гьеб хӀакъикъаталда лъалин абунаниги лъавар гъоб гьечӀ мехалъ гурони. Аллагьас цинги, диналъул вацал, нилъее тавфикъ кьеги бугеб мехалъ шукру гьабизе. Аллагьас нилъер бицараб бичӀчӀизе, цинги гьелда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадур нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.